Mi refoje promenas, intertempe ankaŭ la aŭtuno alvenis, kaj mi nun estas ĉe la domo de miaj bogepatroj, kaj mi decidis respondi al kelkaj demandoj, pri kiuj mi legis en la kanalo, ĉar kelkaj homoj jam skribis komentojn kaj volas demandi min, ĉu mi parolas krom Esperanto ankaŭ aliaj planlingvoj, kaj la simpla respondo estas ne. Tion mi ne faras. Esperanto estas la ununura lingvo krom la germana kaj la angla, kiun mi lernis, kiam mi estas plenkreskulo. Mi memoras, ke antaŭ multaj jaroj, kiam mi ankoraŭ estis infano, mi estis devigita lerni la francan en la lernejo, sed mi konfesas al vi, ke mi preskaŭ forgesis ĉion. Vi ankaŭ povas aŭdi eble, ke mi nun parolas uzante usonan aŭ anglan akĉenton, kaj la fakto estas, ke kelkaj homoj komentis pri mia iom germaneca akĉento, kaj mi tiel decidis, mi ankaŭ povas ŝanĝi mian akĉenton, kaj mi nun faras tion, kaj mi nun volas babili per mia dua akĉento. Do, mi nun promenas por viziti lokan bienon, kie oni povas spekti diversajn bestojn, kaj ni iras tien, ĉar miaj infanoj volas manĝiĝi la bestojn, do ili volas doni manĝaĵon al la bestoj. Kaj hieraŭ mi, eble vi jam spektis mian alian filmon, kiun mi alŝutis hieraŭ, mi vizitis la lokan astronomian asocion, kaj tie ili havis grandan teleskopon, kaj antaŭ multaj jaroj mi mem ankaŭ provis konstrui teleskopon. Jes, fakte mi mem fakte provis konstrui ĝin, sed mi konfesas, ke mi ne estis tre sukcesa, kaj intertempe mi ŝanĝis mian hobion, kaj mi nun okupiĝas pri mikroskopado, kaj eble vi ankaŭ, se vi interesiĝas pri mikroskopado, vi ankaŭ povas, bonvolu spekti mian alian jutuban kanalon, en kiu mi parolas en la angla pri mikroskopoj. Do, mi nun volas diri al vi, ke tio nun estu ĉio por hodiaŭ. Eble vi povas aŭdi, ke kelkaj folioj kaj ankaŭ aliaj aĵoj falas de la arboj. Devas esti iomete atentemaj, ĉar mi ne volas, ke iu aĵo trafos min. Sed jes, jen ĉio, kaj mi deziras al vi bonan tagon ĝis revido, kaj mi ankaŭ volas peti vin, bonvolu aboni la kanalon, kaj revenu morgaŭ. Ĝis revido. Ja, aber es schaut so aus, wie wenn es keine Brille gibt. Da ist das noch.